أترد حبيبي أن تكون منعما ونحن على جمر القضاء نتقلب. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channelku. Kali ini aku mau berbagi sedikit pengalaman tentang membuat suara video memakai efek seperti video di awal tadi. Sebelumnya jangan lupa klik tombol subscribe-nya bagi yang belum subscribe, dan terima kasih bagi yang sudah subscribe. Ya, langsung saja kita ke apa ya, caranya. Pertama-tama siapkan video originalnya seperti أترد حبيبي أن تكون منعما ونحن على جمر القضاء نتقلب. lalu kita masuk ke aplikasi Audio Druid. Cara menginstal Audio Druid agar menjadi versi Pro silahkan lihat di video sebelumnya. Kita masukkan video yang kita siapkan tadi. Caranya tekan di sini, lalu kita cari video. Biasanya HP Samsung letaknya di kamera. Kita coba yang ini dulu. Nah, masuk, coba kita dengarkan. أترد حبيبي أن تكون منعما ونحن على جمر القضاء نتقلب. Lalu suaranya kita edit di sini. Efek, kita beri efek delay saja di echo. أترد حبيبي أن تكون منعما ونحن على جمر القضاء نتقلب. Kita atur sesuai selera. أترد حبيبي أن تكون منعما ونحن على جمر القضاء نتقلب. Ya, segitu aja sebagai contoh. Kita simpan audionya, kita simpan di sini dulu. Sini, setelah itu kita simpan save. Sebagai contoh namanya kita ganti di misalnya kita beri nama apa ya, sebagai contoh ya, namanya ya terserah aja. Formatnya MP3, Inton ya, save nya. Selanjutnya kita keluar. Kita masuk ke aplikasi KineMaster untuk menyatukan suara dengan video. Caranya kita tekan di sini, lalu MVT Project, Media Browser, kita pilih video original. Nah, dah. Kita sesuaikan layarnya, kita samakan ya, mungkin segitu. Kita dengarkan suara originalnya.
أترد حبيبي أن تكون منعما ونحن على جمر القضاء نتقلب. Nah, sekarang kita masukkan audio yang kita edit tadi. Kita cari di folder saja, cari audio Druid. Nah, ini ada, kita tambah aja langsung. Kalau putar, bisa dengarkan, putar. أترد حبيبي أن تكون منعما ونحن على جمر القضاء نتقلب. Ya, selanjutnya kita tambah saja, ya, centang. Kita putar bagaimana hasilnya. أترد حبيبي أن تكون منعما ونحن على جمر القضاء نتقلب. Lalu kita hilangkan suara yang asli. Caranya klik di bagian videonya, lalu klik logo speaker, dan kita kasih tanda merah di sini. Nah, sekarang centang, coba kita putar. أترد حبيبي أن تكون منعما ونحن على جمر القضاء نتقلب. Agar suaranya lebih keras, di sini kita bisa mengaturnya agar lebih tinggi volumenya di sini. Nah, bisa difullkan, mungkin tergantung selera. Coba kita putar lagi. أترد حبيبي أن تكون منعما ونحن على جمر القضاء نتقلب. Ya, mungkin cukup. Sekarang kita kembali, kita simpan videonya, klik tombol ya tanda share, save ke galeri ya, sebagai contoh yang hikanya. Kita tunggu sampai selesai. Oke, cukup mudah bukan? Mungkin sampai di sini saja video kali ini. Jangan lupa like jika kalian suka, dan share ke teman-teman agar teman kalian juga mengetahui, dan komen jika ada masukan, dan subscribe bagi yang belum subscribe. Ya, itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.